Diaspora irasinzira. Rusasuma abarundi bose bomenya yuko ari ingirakamaro ku gihugu no kuri bo nyene. Erega burya n'umuntu arakenera kwirimbura araba aho agejeje ikivi n'ingene yitunganije. None rero ubu dushaka kubona igihugu cose ingene gitunganije, ingene tumeze, tumenye rero niyo tuja, kuko utazi aho ugeze no gutegura neza iyo uja birakugora. Ubwa mbere na mbere nuko nosaba abenegihugu bose ata n'umwe avuyemo, umuntu wese aba ngaha muri iki gihugu cacu, ko yo kwitaba ibi bikorwa akishura neza ibibazo bamubaza, kuko bijya bibazo azoba yirengagije nivyo bizoca bitwononera mu gutunganya imigambi ya kazoza. Umwe wese rero yomenya yuko yovuga ukuri kw'ingene ameze, abantu afise, ibintu ingene vyifashe. Niwaba ufise inka 10, ntuze kuvuga ngo ufise akabuguma, uvuga ukuri nk'uko igenda. Niwaba ufise igiti c'ivoka, vuga uti ndafise ibiti vy'ivoka bingana uku. Ukuri, ntuvuge vyinshi ufise bike, ntuvuge bike ufise vyinshi. Ica kabiri, igikorwa mwene iki gisaba uburongozi bukomeye, gisaba yuko indongozi zose zigikurikirana, guhera ku mukuru w'igihugu kumanuka gushika no kuri nyumba kumi, ndetse na serugo akitwararika neza akabona yuko ibintu byose bitunganije. None rero cyane cyane abajejwe intwaro ndabasabe, ubu muri iyi minsi nico gikorwa gikomeye kiri imbere. Nuvuge ibindi byose arabikora, mugabo iki gikorwa abikora ari kuri iki gikorwa. Ni kimwe bita mu gifaransa ngo toute affaire cessante. Abajejwe intwaro nibamenye yuko iki gikorwa kigenze nabi ntacyo tuzoba twebwe turongoye abandi, tuzoba natwe tumariye igihugu. None rero ndabatera kamo bemere kuva kuri nyumba kumi kuduga, babura amatari ba musitanteri bafashe bose iki gikorwa tugikurikirane bigende neza, tubafashe aba bariko barakora, tumve yuko ari igikorwa cacu, ntitwumve ko ari igikorwa cabo ngo nibajya ngo nibajya. Na buramatari namenye ko ari igikorwa ciwe, musitanteri amenye ko ari igikorwa ciwe, chef de zone amenye ko ari igikorwa ciwe, umukuru w'umutumba ni igikorwa ciwe, umukuru w'agacimbiri ni igikorwa ciwe, unyumba kumi ni igikorwa ciwe. Ategereza kubona yuko iwe umwe umwe wese ahagaba ibintu bitonze neza. Turizeye kandi yuko bizogenda neza, kuko igihe cari giheze imyiteguro twarabonye ntaho twumvise henshi abantu babankiye bati ntuzi wanje kuraba igihe mwari mukiriko murashira amanimero ku mazu. None rero no gusaba Imana mushobora byose igume iduhezagira ibintu bigende neza, ariko nongera gusaba abenegihugu bose bitabe iki gikorwa hatavuyemwo n'umwe. Imana ibahezagire. Diaspora irasinzira.